Бу биһиги Национальнай медицинскэй киин республиканскай балыыһа бастакы нүөмэрдээх балыыһа улахан коллективын аатыттан бу баһаарга эчэйбит дьоннорго уонна бу баһаары тохтотуу мероприятиеларыгар көмө буолан бэйэбит көмөбүтүн аҕалан туттардыбыт. Оннуттан бу биһиги айылҕабыт, сирбит барыта биир, бары биир буолуохтаахпыт, биир сомоҕо буолуохтаахпыт, онон бары биир түмэн буоламмыт маннык бэйэбит дойдубут, айылҕабыт чөл, ыраас уонна бу уот тохтуурун туһугар эмиэ бу быраастар, сиэстэрэлэр бары бииргэ буоламмыт маннык кыракый көмөбүтүн аҕалан туттардыбыт. Бу средства индивидуальной защиты уонна харчынан 220 тыһыынчаны эмиэ аҕалан бу штабка аҕалан туттардыбыт. Бу барыта добровольнай, биһи быраастарбыт, коллективпыт аатыттан ис сүрэхтэн дойдубут туһугар диэн бары бииргэ буолуоххайын диэн тураммыт. Бу волонтерскай штабка биһиэхэ бүгүн национальнай медицинскэй центр бастакы нүөмэрдээх кэлэннэр биһиэхэ хаччынан көмөлөстүлэр. Аха уонна элбэхтэ оннук даҕаны көмөлөстүлэр. Тэрилтэлэртэн эмиэ киирэ тураллар. Аха уонна ыҥырыахпыт этэ. Ол эмиэ бу ыарахан кэмҥэ барыллар бу күүс көмө буоларгытыгар бу уот диэн хаамай туох боппуруос буолла биһиэхэҕэ.